Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap masat 6 dap ba, masat 9 dap dung ginra, Guhkai ginwang, Lashu makau, Shukin ta bum kaw August 15 ya jahpawt, hkying 2 manit 45 aten daram hta, dai ginra mayan shamu shamawt hkawm ai Myen hpyen gumshem dap ni hpe, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA ni hkap shinla gasat ai lam nga ai. Myen hpyen gumshem dap ni gaw hpyen mawdaw hte Lashu de na hpyen n-gun laknak rung rai ni htaw nna, shamu shamawt lung wa ai majaw, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA ni hkap shinla gasat ai kaw na, gasat poi byin ai re. Mungmyit Sinli ga ginra hta Myen hpyen gumshem dap ni hpyen shamu shamawt ai lam, dingyang naw galaw nga ai majaw, gasat poi ni jahkring hkring naw byin nga ai re. August 15 ya shana de hkying 3 aten daram hta mung, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap, masat 36 dap dung ginra, Munggu Hpawng Seng ginra, Na Hep Pa makau hku shamu shamawt shang wa ai, Myen hpyen gumshem dap ni hpe, Kugang Laknak Lang Rawt Malan Hpyen Hpung MNDAA ni hkap shinla gasat ai kawn, gasat poi laja lana byin ai lam nga ai re hpe mung chye lu ai.